Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Нылпиосын семьяослы юрттэт, эм удыс, дун тырытэк газ пыртон. Кун азьмуртлэсь посланизэ быдэстонлы сӥземын вал туннэ ортчем аппарат кенешон. Удмуртиын сюресъёсты выльдон борды басьтӥськизы. Кутскон сётэмын вал Ижын «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» ӵектосэ пыртэм сюресъёс бордысен. Шаркан ёросын «Сквер Победы» ӵектоссы азьланьтӥське. Парказы Быдӟым оже пыриськем улосчиослэсь бюстъёссэс интыялозы. Мар бордын али уж мынэ? Корней Чуковскийлэн «Телефон» кылбурез удмурт кылын. «Пелепон» шуыса берыктэм уженыз тодматӥз Анастасия Куликова. Удмуртиысь 200 сюрс пала дышетскисьёслэн но нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиослэн анай-атайёссы гудырикошконэ коньдонэн юрттэт басьтозы. Со Владимир Путинлэн косонэз. Кун азьмуртлэсь посланизэ быдэстонлы сӥземын вал ортчем кенешон. Элькунлэн тӧроез пусйиз, кун азьмурт докладаз нимысьтыз саклык висъяз нылпиосын семьяослы юрттонлы. Озьы туэлысен толэзьлы быдэ коньдонэн юрттэт чакламын огназы нылпиоссэс будэтӥсь анайлы яке атайлы, нуны возьмась нылкышноослы. Воштӥськонъёс чакламын 7 аресозь анай-атайёслы больничной лыдъян радлыкын но. Мукетыз туж шӧдскымон юрттэт — чагыр эстӥськонэз кысконъя программа. Табере улӥсьёс гумыосты улон интызы дорозь вуттон понна тыроно уз луэ. Александр Бречалов лэсьтӥськонъя министерствоез но элькун кивалтэтлэсь тӧрозэ куриз малпаськыны газификация мукет тыриськонъёсты кулэстон сярысь но. По инвестиционной программе развития газоснабжения и газификации Удмуртской Республики на 2021-2025 года будут газифицировано 8600 домовладений и квартир в 139 населённых пунктах в 12 районах республики. Построено 1360 километров межпоселковых и внутрипоселковых газопроводов. Очень важно предусмотреть механизм подключения, который минимизирует расходы жителей на эти цели. Элькунлэн тӧроез озьы ик косӥз Пугачёвоын югдурез чакласа возьыны. Тодады вайтом, мийым ожгар арсенал котырын кӧс турын ӝуамен сэрен пуштылыны кутскиз ожгар тӥрлык. Улӥсьёсты кышкыт интыысь поттоно луиз, нош тылпу кысон ужъёсы кыскемын вал авиация. Пусъём на, Пугачёвоысь арсеналын 2011-тӥ арын тылпу потӥз, соку ожгар тӥрлык котыр трос иськемлы пазьгиськиз. Соосты бичан-люкан уж али но мынэ на. Та вакытлы 365 гектар музъем утялтэмын ни, ужъёс кылемын на 55 гектар вылын. Чакламъёсъя, подрядчик ужъёссэ йылпумъялоз пӧсьтолэзьлы. Элькунын тылпу кышкытлыклэсь утиськонъя режим ялэмын ни, но та объектлы нимысьтыз саклык висъяно косӥз Элькун тӧро. Удмуртиын сюресъёсты выльдон ужъёс борды басьтӥськизы. Кутскон сётэмын вал Ижын «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосэ пыртэм сюресъёс бордысен. Туэ шоркарын федерал проектъя куать объектъёсты выльдыны чакламын. Нырысетӥяз со Спартаковский переулок, лэсьтӥськисьёс ужало ини. Татын куартолэзь пумозь асфальт шобырет быдэсак выльдэмын луоз, озьы ик ужъёс кутскемын ни Ворошилов, Восточной но Нижней урамъёсын. Транспортъя но сюрес возёсъя министерстволэн ивортэмезъя, Ижкар сюресъёслы гинэ ньыль ар куспын 3 миллиард манет висъямын, выльдэмын 165 иськем сюресъёс. Туэ бадӟымгес саклык висъямын луоз Дэри ёрослы но ёрос центръёсы нуись сюресъёслы. Озьы выльдыны чакламын Ижевск — Ува, Можга — Вавож, Сарапул — Воткинск, Якшур — Бӧдья — Шаркан трассаосты. Нырысетӥ экзамен бере автомашина руль сьӧры пуксьыны лэзись право басьтэмъёс ӧжытгес луизы. Кыкетӥ, куинетӥ экзамен сётоно луо. 75 процентэз автошколаын дышетскисьёс таӵе югдурез ГИБДД-ын герӟало право басьтон куронъёсты воштонэн. Тужгес но шӧдскымон воштӥськон — экзаменлэн кыкетӥ люкетэзлэсь куштӥськон. Автодром интые курсантъёс табере урамъёсын дышетско. Озьы ик дышетскисьёс уг тодо экзамен сётоно маршрутъёсты но, соосты шараяло автомашинае пуксем бере гинэ. ГИБДД-ын пусъё: тужгес но ӵем пумиськылӥсь янгышъёс пӧлын мынӥсь адямилы яке мукет транспортлы люкетон. Курсантъёс озьы ик уг чаклало сюрес гожъёсты, разметкаез, вунэто кожон сярысь возьматӥсь сигналэз. Туннэ 35 ар тырмиз Чернобыльысь атом электростанциысь ньылетӥ энергоблок пуштэм дырысен. Солэсь бервылъёссэ утялтонэ уно улосъёсысь 600 сюрслэсь уно адямиос пыриськизы. Удмуртиысь та ужрадэ 3 сюрслэсь пала улосчиосмы вуылӥзы. Пӧлазы вал Пичи Пурга ёросысь Виктор Михайлов но. Коркаосыз кызьы со, грязные дома, кызьы со, ми соос, мыным грузито вал кузов эвей, и мон сое вывозил километров за 20 от населённого пункта. Со немножко грязный, коркаос, кордӥгъёс кызьы со вывозили, а собере тентен ворсазы кузовме но, и мон нуллӥ личный составез по населённым пунктам. Чылкытӥм, кытын радиоактивное со заражение, со, ну, точкаосы. Удмуртия итӥськиз огъя Россия субботник борды. Чылкытатон ужъёс мынӥзы карын улон-вылонэз умоятон программа улсын выльдэм яке выльдыны чаклам объектъёсын. Кылсярысь, пиналъёслэн творчествоя юртлэн котырез туэ ини воштӥськыны кулэ. Та объект понна куаразэс сётӥзы карын улӥсьёс. Чапак туннэ куара сётон кутскиз вуоно арлы чаклам проектъёсъя. Мылкыд карисьёсты та ужен итӥськыны куро огъя кылдытэм платформаын. Самое главное, что у нас есть возможность выбрать ту или иную территорию, или выбрать концепцию или дизайн по всем нашим городам, а также в Уве и в Игре общественные территории, за которые жители могут проголосовать, выбрать концепцию, как я сказал, или выбрать то или иное пространство. Поэтому я считаю, что каждый должен это сделать. Именно от нас зависит наше будущее, в том числе и общественные территории в рамках национального проекта. Огъя кылдытэм платформаын куара сётыны луоно Ижкарысь, Глазовысь, Сарапулысь, Воткинскысь, Можгаысь но Ува но Эгра каргуртъёсысь объектъёс понна. Мылкыдэз вераны луэ озьы ик кун услугаосъя портал пыр. Озьы ик кулэяськисьёслы юрттэт сётозы волонтёръёс но. Куара сётон йылпумъяськоз 30-тӥ куартолэзе. Быдӟым Вормон нунал азьын Ижкарын ялан ӝуась тылэз чаклалозы. Ӧнерчиос ужалозы 7-тӥ куартолэзе, эскерозы тыл сётӥсь тӥрлыклэсь вань ёзъёссэ. Вераны кулэ, ялан ӝуась тылын газ сётон трос куронъёсы тупаса радъямын. Со ӝуаны кулэ пӧртэм куазь дыръя но. Куартолэзе ӧнерчиос горелкаез сулэсь но жуг-жаглэсь утялто. Ватсалом на, туннэ шаерамы ялан ӝуась тыл 13 синпелетъёс азьын ӝуа, ньылез соос пӧлысь уен-нуналэн. Эскерон-чаклан ужъёсты газовикъёс ваньмаз ортчытозы. Нош Шаркан ёросын «Сквер Победы» ӵектоссы азьланьтӥське. Парказы Быдӟым оже пыриськем улосчиослэсь бюстъёссэс интыялозы. Нош али мукетъёсыз бордын ужало. Вероника Ваулина азьланьтоз. Совето Союзысь Геройлэн Александр Ярославцевлэн макетэз бордын тырше Василий Ефремов. Шарканысь скульптор та уж борды кутскон азьын улосчиосызлэн улон сюресэнызы пыр-поч тодматскиз. Степанов, он награждён героем уже посмертно в 43-м году. Их полностью расчёт, ну, разбомбили самолёты. Быдӟым ож вакытэ Шаркан ёросысь 8 сюрслэсь уно улӥсьёс фронтэ кошкизы, ӝыныез ӧз берытске. Ожгарчиосты сӥлы карыса, Шарканын нимысьтыз стела пуктэмын. Табере ожлы сӥзем парказы ньыль улосчиоссылэн бронзалэсь бюстъёс интыялозы. Куд-ог ёросъёсын, может, ещё но тросгес, шуом, геройёс, озьы ведь, милям соос кык геройёс, кыкез полные кавалеры ордена Славы. Ми соосын туж зол данъяськиськом, и мед котькин тодоз пичи дырысен ик соослэсь нимзэс, тулзэс, фамилиязэс, кытысь соос потэмын, жаляса вераны кулэ, вазь быремынэсь. «Сквер Победы» нимо ӵектосэз шарканъёс инициативное бюджетирование проектъя радъяло. Та ужез быдэстыны кыкетӥ арзэ ини грант уто. Мон туж шумпотӥсько, атмосфераын ужамы пайдаё луиз. Таяз аре ми выльысь пыриським атмосферае. Финалэ потыса лэсьтэмын луоз Шарканын Великой Отечественной войнае геройёсмылэн бюстъёссы. В первую очередь, это большая ответственность, очень, потому что это работа ведь не в интерьере, не в комнате будет стоять. И не один год должна прожить, потому что бронза материал очень долговечный. Макетъёсты Василий Ефремов йылпумъялоз гужем, бӧрысь сое бронзалэсь кисьтозы. Нош вуоно арын бюстъёсты Вормонлы сӥзем парке пуктозы. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Быдэн миллион манетэн басьтыны быгатозы лулчеберет удысысь ӧнерчиос гуртъёсы ужаны берытскизы ке. Со чакламын «Земский работник культуры» программая. Али ужкагаз коньдон ужпумъёсъя но экономикаез азинтонъя кун министерствоосын эскериське. Выль кылдытэм программа вужъёсыз «Земский учитель», «Земский врач» выллем. Ёрос центръёсы, гуртъёсы вуэм лулчеберет удысысь ӧнерчиос быдэн миллион манетэн басьтыны быгатозы. Уг тырмо дипломированный специалистъёс культура удысын, соин ик али ми шумпотӥськом, что али запускаться кариське выль федеральный проект «Земский работник культуры» шуыса нимаськись. Соин ик ми заявка кылем арын келямы, 55 адями, малпаськом, кай та арын трудоустроить карыны быгатомы ни. Ми, конечно, заявкаос интыосысь куримы и лыдъяса, кӧня, кыӵе специалистъёс кулэ котькуд ёросын, кылдӥз тӥни та цифра. Ӟуч кылбурчилэн Корней Чуковскийлэн «Телефон» кылбурез нырысьсэ удмурт кылын чузъяське. «Пелепон» шуыса берыктэм уженыз тодматэ Удмурт кун университетын дышетскись Анастасия Куликова. Нырысетӥосыз пӧлын солэсь ужзэ адӟиз Светлана Добрякова. Жингыртӥз пелепон. Ӟечбуресь, кин вераське? Слон. Тӥ кытысь? Верблюд дорысь. Кыӵе юанъя? Шоколадъя. Удмурт кылын чузъяське ӟуч кылбурчилэн Корней Чуковскийлэн «Телефон» кылбурез. Со «Пелепон» шуыса нимамын. Кылбурез берыктӥз Анастасия Куликова. Книга нылашлэн диплом ужез. Со Удмурт кун университетысь удмурт филология факультетэз йылпумъя. Берыктон ужын та нырысетӥ вамышъёсыз. Тужгес но секыт потӥз рифмазэ, музыкальностьсэ кельтыны кылбуръёслэсь, малы ке шуоно, Чуковскийлэн сыӵе аспӧртэм рифмаез, аспӧртэм кылъёсты но со кутэ, авторский кылъёсты, кызьы шуиськом. Соин секыт вал. Озьы ик секыт вал пӧйшуръёслэсь нимъёссэс берыктыны, например, тани кенгуру нокызьы но удмурт кылэ уд берыкты, тюлень тоже уд берыкты нокызьы но. Настялы ужзэ книгаен поттыны «Удмуртия» издательство юрттӥз, дуно усе, шуэ. Соин ик куать экземпляр гинэ печатлазы. Тросгес поттыны мед луоз шуыса, грантлы куриськон гожтыны малпа. Ужезлы кулэяськон бадӟым, сое библиотекаос но, анайёс но возьмало. Вераны кулэ, Настя котьмаин тунсыкъяськись нылаш. Можгаысь школаын дышетскыкуз парапланэн лобаны кутскиз. И Можга школаын. Можга школаез быдтэме бере мон кошки Брянске дышетскыны. Отын ми парапланъёсын выриськом вал, и отчы авиаклубе мон кошки тоже. Брянске собере мон кыкетӥ курсэ перевелась заочное отделениез и кошки Питере улыны. Питерын ужай тоже, парапланъёсын лобай, и всё равно мӧзмыны кутски анай коркаелэсь. И татчы малпай бертыны. Тем более Брянскын куать ар дышетсконо вал, а татын всего ньыль ар дышетсконэз. Золгес анаелэсь мӧзми, шуэ Настя. Анаез суредаськонъя но черчениея дышетӥсь. Соку ик басьтӥськиз нылызлы юрттӥськыны, вуоно книгаезлы суредъёс дасяз. Тужгес но мыным кельше тӥни та суред пичи слонэн, малы ке шуоно, учке, кыӵе ческытэн со сие перепечез. Милям перепеч суредамы потэ вал, но шаньга пӧрмиз. Туннэ понна та книга мон понна виль луиз, открытие, ӟуч сямен вераса. Суредъёсыз нош кыӵеесь, яркытэсь, сюлэпесь кадь, вешам но кутылэм потэ. Азьланезлы Настя бадӟымесь ужпумъёс пуктэ: книга берыктонэн вырыны, нылпиослы гожъяськыны, мультфильмъёс лэсьтыны, пиналъёсты ӟуч яке удмурт кыллы дышетыны. Али но со тэк уг пукы. Диплом гожъям сяна, дышетонъя министерствоысь одӥгаз ёзэтын ужа, Ижкарысь техникумын но УдГУ бордысь колледжын ӟуч кылъя урокъёс нуэ. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ижкарын «Юнифайт» волейболъя ӵошатсконъёс ортчизы. Нырысетӥ инты понна ньыль командаос вожвылъяськизы. «Юнифайт» спорт коррекционной но огшоры школаын дышетскисьёсты огазея. Сӧсыр но таза нылпиос ӵошен ортчылӥсь тренировкаосын, шудонъёсын эшлыко кусыпъёс кылдыто. Та дыре дуннеысь 2 миллион пала адямиос сэре кыскемын ни. Спортлэн 30 амалъёсызъя ӵошатсконъёсы пырисько. Тазалыкъя кыӵе ке висъяськон вань ке но, волейбол площадкаосын сое нокызьы валаны уг луы, ваньзы одӥг кадь быгатыса шудо. Ӵемгес таӵе турниръёс ортчытъян кулэ. Мед нылпиос адӟозы соос, тани милям школамы ласянь ик вераса, кин ветлэ соревнованиосы пиналъёс. Соосыз, кудъёсыз уг сюро соревнованиосы, соосыз шоры учкыса кутско шудыны. «Юнифайт» волейболъя ӵошатсконъёс элькунамы 2016-тӥ арысен ортчыло. Арысь аре отчы 7-10 командаос пырисько. Тужгес но кужмо шудо Можга ёросысь Бадӟым Уча гуртысь нылпиос. Соос куинь ар талэсь азьло Сербиын ортчем «Юнифайт» волейболъя Европалэн чемпионатаз 11 командаос пӧлын нырысетӥ луизы. Таяз радэ но Якшур-Бӧдья ёросысь Тыло, Ува ёросысь Выль Мултан но Ижысь Ижкар командаосты азьпалтӥзы. Озьы Махачкалаын инвожое ортчоно Россилэн чемпионатаз путёвка утӥзы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна туннэ удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.